men üretken. Allamal insana ma lam ya'lam. Adamga bilmegenin üretti. Allama tağı da baganağı allamanın ornuna bedel bolup keptir deymiz, nemесе ta'kid bolup keliptir deymiz qarаңыздар. Ve cümlet allama ta'kid ретінде keldi depdi. Allama birinci allamanın mağnasını küçültüp nemесе bedel, nemесе üçüncü habar depdi. Bu jerde tushundirme bergen eken. Söylemnin özünün kurulusuna qaraytan bolsak, allama üretti. Kim üretti? Rabbim. Sonda mına jerde Rabb sözü уже aytılmay tur. Huwa retinde kelipdir. Ol da Rabbuk. Rabbim. Kimge üretti qarаңыздар. Kimge degen bizde bar septik. Arapçada bu yetiştikten iki mef'ul bihi alatындığını ayttık. Birinci mef'ul bihi el-insan, ikinci mef'ul bihisi mınav ma degen isim mevsul. Kimge neni üretti? Bilmegenin üretti. Degen siyahtı var. Allama rabbuka el-insana ma lam ya'lam, bilmeydi kim? Sol adamның özü. Huwa yani el-insan. Adam bilmeytin narseni oğan üretti. Sonda ko'rib tursizlar, Arapçada уже insan sözü qaytalanbaydı. Allamal insana ma lam ya'lam degenimiz olsa. Lam degen кезде bizler ötken bolatmız. Lamdan keyin soňy jazm bolat, magana ötken şakka bolsat. Bilmegen narsesin adam balasına üretti. Rabbin üretti dep üçüncü habar etinde alga bolat. Nemесе adam balasına bilmegenin üretken en jomart. Rabbin seni sonday üretken en jomart degen magnada da kele beredi. Şonduktan irabında allama fi'l madin, fa'iluhu damir mustatir taqdiruhu huwa ya'udu ala Allah'a qaytıptır. El-insan mef'ul bihi awwal qarаңыздар. Birinci mef'ul bihi, ötkeni bu iki mef'ul bihi aladi. Ve cümlet allemel insana söyleme ta'kid li allemel ula, birinci allamaga ta'kid retinde kelipdir. Nemese bedel ornun basıptır, nemese habar. Ma lam ya'lam degende ma'miz isim mevsul, mef'ul bihi sani, fi mahallin nasbi mef'ul bihi sani deymiz. To'liq i'rabını jasagan кезде fi mahalli nasbi mef'ulin bihi sani. Ve cümlet lem ya'lam sılat mevsul. La ya'lamның özünün içinde de ya'lamның fa'ili var. Huwa ol da insanga qaytat. La mahalla. El-a'id mahzuf. Yani a'id degeni la lam ya'lam hu degenden de bir a'id zamir bolu gerek negizim. Hadi qatsy alayda Kur'anda köp jerde ol tüsüp kalat. Al hazırki tilde adetde tüspeydi. Yani a'id degeni zamir degeni. Bu tushunukmi kızlar? Endi ayatlar kısa ketip baratyr. Hazırki deyingini bir jinaktap alayık. Nesta'uzu billah. Iqra bismi rabbikellezi halaq. Jaratkan Rabbinin atımen oku. Jaratkan degende ne maganada kelipdir? Halaqal insana min alaq. O zaman olay bolsa adam balasyn uygan kandan jaratkan Rabbinin atymen oku. Iqra qaytadan birinci iqrany küçeytipdir. Qanday kүйde? Wa rabbukel akram. Rabbin en jomart bolgan kүйde sen кезде dep audarsak da bolat. Oku. Qanday akram? Allazi onun anyktawçy retinde keldi. Allazi allama bil qalam. Qalam men üretken en jomart degen magnada kelipdir. Muna allamani küçeytipdir dep aytypdyr birinci arab. Ikincisi osun oruna bedel boptur deyip, bedel degen söz münün basında bir allazi var dep oylaňyz. Nemese üçüncü habar bolupdur deydi. Ötkeni bizde muna allazi allama allazide habar, ikinci habar dep qaragan edi. Muna üçüncü habar dep de qarala beredi. Ma lam ya'lam, bilmegen narsesini üretken Rabbinin atymen oku dep Allah Taala peygamberine buyurupdy. Estağfirullah billah. Kella innel insana la yatgha.
Kella, әсте олай емес, сөз жоқ. Олай сен ойлама, да бұл жерде тек қана алдыңғы мәселеге қосылмайтын нәрсе болса, бізде айтқанбыз харфу рада, зәжір деген алғы бұрынғы аяттарда. Алайда жалпы назарда аудару үшін де қолданылатын харф ретінде келе береді кәллә. Одан кейін иннал инсана ла ятға деп иннамен басталған есімді сөйлем келіп тұр. Таға деген етістігіміз жолдан шықты дегенді білдіреді, немесе азды, жолдан шықты дегенді білдіреді. Азады бізде ятға деген осы шақ формасында келіп тұр. Аятымызға келетін болсақ, аятымыз мына түрде келді. Енді бұл аятта негізінде есімді сөйлем мына сөйлем ғой қыздар. Есімді сөйлем ол мына сөйлем. Әл-инсану мубтада. Лә ол күшейтпелі ләм музахлақа ғой. Ятға. Сөйлеміміз мынау қыздар. Бастапқыдағы сөйлеміміз. Одан кейін бұл сөйлемнің басына не келді? Инна келді. Сөйлемнің басына күшейту мағынасында инна келді. Оған байланысты инсанның харакаты фатха болды, сондықтан бұны инсанан исму инна мансуб дейміз. Ал ятға деген етістігіміз фи махалли раф'i хабар инна болады. Бұның да басына бір ләм келді, ләмул музахлақа деген ләміміз күшейіп, екі есе күшейді мағына. Мұнда инна бар, және де мұнда ләм музахлақа келген. Кәллә харфу рада уа зәжір. Әсте олай емес, адам баласы дегені біраз мағынаны, мағынасы болымсыз мағынаны көріпсің. Адам баласы сондай қылып жаратты Аллаху Тағала, ал адам баласы не істеп тұр дейді, шектен шығып тұр, жолдан шығып тұр, азып тұр. Иннал инсана инна харф насих, ал инсана исмуха мансуб болу керек. Мына жерде қараңыздар, ираб кей кезде мындай көп мәтінде ираб жасап жатқанда, видимо, техникалық қателер кетіп қалады осылай. Исмуха иннаның исмі мансуб қой, мансуб. لا يدخل لام المزحلقة بصندغ اللام مزحلقة. عرفنا جيدا بس يدخل فعل مضارع مرفوع بالضمة مقدرة على الألف، لأن مسند ضمة جزمت من ألف تسند، ألف مقصورة مسند ضمة باردة قرلت. والفاعل فاعل تقديره هو يعني عدم غايتت. وجملة يطغى في محل الرفع خبر لإن خبرنا يعني مرفوع خبرنا ورنunda тұр деп қаралады. Кәллә